Wo bleibt denn dieser Olli, Alter? Ich halt's nicht mehr aus. Hey Reen, was geht? Hey Olli P, Mann. Ey, pass auf, Mann. Wir haben lange geübt, tight zu sein und real zu sein. Jetzt treffen wir den Meister, um deine Lektion weiter fortzuführen. Den Meister? Ich dachte, Gildo Horn wäre komplett out. Mensch, Basta Rhymes. Nee. Und wenn wir ihn jetzt gleich treffen und da chillig reinbouncen, lass dir nix anmerken. Sei cool und chillig. Weißt du? Keine Nervosität. Komm, komm. Olli, ich sag's dir nochmal. Weiß dich zusammen, dicker. Reiß dich zusammen, ja? Wir sind da, komm. Also, nicht devot sein und am besten nicht auf die Knie fallen. Kein Fall, Mann. Das ist super so. This is my student Olli P. And I teach you some Hip-Hop rules. But the originator are you, for us. And now I want to know, you like a hand clap, you know? We got like a hand clap like this. Yes. You know? And now, maybe you can show him another hand clap when you're with your homies and you say hello. Maybe you can show it to him. That's it. That's it. Cool. That's it. Okay. What do you think of our clothes? You're now at the Jiggy Moves now. I think your clothes is cool, but you might need to tone it down with the shiny stuff a little bit. Yeah? Yeah, man. Don't this shit make a nigga wanna chill out, chill out, don't this shit make a nigga wanna Okay, we have another battle, and it's a break your neck battle. Okay, how it go? Let me see it. We have two helmets. Yeah. Now we show you how we do it. All right, let me see, let me see, let me see. Okay. Yeah, put your helmet on. And maybe you can introduce like one, two, three, and we run like... Okay, cool. You ready? Okay. You want to ram with me? You want to ram with me? Now you gotta get ready to do it. You gotta go over there, and he gotta go over here. And the winner against you. Okay. The winner against me? Yes. Okay, cool. One, two, three. Yeah. You look like he's the winner. You against him? Okay, cool. Okay, I'm like... Are you ready? Okay, I'm ready. Okay, cool. You ready to do it? Yeah. One, two, three. Okay, now the next lesson is dancing and freestyling. Okay, let me see, you do it. You do it in German, I think. Yeah, just some German freestyles for Buster Rhymes and Splifter. All right, let's see. Okay, all right. Here you go. Come on. Mit dem Mikrofon in meine Hand komm ich rein, denn ich bring heute Freestyle rein. Buster Rhymes und mein Mann Splifter, weiß nicht genau, das sagt ein Kiffer. Rien in meiner Mikrofone geht heute steil, mit diesem abgefuckten Free Freestyle. Also Baby, bitte bleib dabei. Nimm das Mikrofon in meine Hand, ich komme tight vorbei. Stop, Rock, Hip Hop, Don't Stop. Mit dem Mikrofone in meine Hand, ich hab kein Job in der Rhyme, you won't check up. Mit dem Mikrofone ich putter das Pultchen wie beim Bäcker. Die Uhr morse in 1000 Dollar. Hier am Mikrofone, ich krieg kein Caller, denn ich komm rein mit dem Freestyle, right? Rien in meiner Mikrofone lässt sich nicht allein. Baby, come on, bounce with the beat. Ich hab die Songs, die ihr lieb. Buster Rhymes, mein großes Idol. Mit dem Mikrofone in meiner Hand, ich fühl mich wohl. Splitsplitsa, splitsplitsa, Poster Rhymes, hier am Mikrofone I got good times. Mit dem Mikrofone in meiner Hand, geh ich steil, mach den Pumstil wie MC Hammer. Elkers Reihe, am Mikrofone ist der fucking Slammer. Yeah, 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 run to the mother, props to the father, you kick your brother. Mit dem Mikrofone in meiner Hand, heute komm ich rein und ich bierne den Verstand. Mein Name ist Reed, I'm from Morocco, mein deutscher Pascal, warte ich im Lotto. Zahnpaste Rhymes, hier am Mikrofone, mit dem Mikrofone in meiner Hand komm ich rein, das ist der fucking Freestyle Rhyme. Mir geht es ganz schön gut, ich habe ganz schön Mut. Wehe, wenn mir einer was tut, dann gibt es aber was auf den Hut. It's a pleasure, to meet you, man. You know what I'm saying, y'all just keep practicing and stay hot. Yo, you got skills, you stay on your job, you get busy, I like your style. Und, wie fandst du das? War so ganz okay. Ja, das ging so nah.